Lamgi Wahouda Kul Anigi Miyoi Sing Khatna Chainabagi Thodok Thokpada Asokapan Yauna Khre Hairi Thodok asigi matangda phangba pawgi matung inadi Kakching Lamkhaida leiba Khangsim Khulda leiba lam matek ama ngasi ayuk Kangsangi khunja kharana kaithil sangagani haina thorangki hairi nakalamoromda Kangsangi nupi mayam ama thoraktuna yaroi haina thingba piki hairi ngaihak ningai sangdanaram labatungda Kangsangi miyoi sing adu hanke Kangsangi miyoi sing aduna nakoi khangani hairam ki hairi ngasi nungthil pung mari rom tarakpada auto rickshaw manga taruk amadi gari macha kayada nupi nupa kaya Khangsim Khulda laktuna kaithil sanganaba tawbada thingba yaukibani haiba miyoi sing adu lambi da lakpada faduna furubadake nakalani da khut thanakibani hairi khut thoknaba nakalani ge miyoi sing asokapan nangna ki hairi